BJP pra lead kuria sorkar pra country pura de development kuria koa homoi de Assam aro Meghalaya border de thakia dur bosti khan de itya bi sorkar laga sobse basic schemes khan puncha nai. Eneka bosti ekta ase Langkhar, kuntu historic Chandubi Lake laga osor de ase aro Assam Kamrup district laga Jaigaon Revenue Circle aro Assembly Constituency under de ahe. Langkhar do Rabha Hasong Autonomous Council area laga ase aro ajikali pra delimitation kuria piche de Boko Assembly Constituency laga under de ahishe. Strategic location de thakia piche de 300 tribal families thakia etu bosti de development ekta bi nai. Yate thik thak primary school nai, electricity, bhal rasta aro khabole sapha pani bi nai. Etu bosti de khali nodi pra bhag kurie, kuntu 600 feet dangor ase, kintu bridge nathakia nimite bosti manu khan nijor makeshift bamboo bridge banai thake hodai November, hoile bi etu din moina ekla chule, etu nimite alag time de barish kurile ekta khuri laga boat chulai kena nodi cross kure. Local manu khan koishe ki tai khan laga jivan bishi dukh ase, kintu upai nai. Ekta rasta thakia bi black topping ketia bi kuria nai koishe, aro age de thakia MLA Rekibuddin Ahmed pra itya bi tai khan laga khota hunia nai koishe. Politicians khan khali election time de hi ahe koi kena local manu khan itya bi Assam sorkar laga madad rukhi ase koishe. দ্বিতীয় জন্ম ঠাই হ'লেও তাৰমানে ৰাস্তা ঘাটৰ কাৰণে অসুবিধা। এই দলংখন দেখাই পাইছে আপোনালোকে যে এই বাঁহে আৰু গছৰে বনা, কিন্তু কোনো এটা চেঞ্জ হোৱা নাই, কোনো পৰিৱৰ্তন মানে সলনি হোৱা নাই। কিন্তু বহুত মানে কষ্টৰ মাজেৰে চলা গৈছে আৰু। এই দলংখন এতিয়া মিনিমাম 3 মাহ, 3 মাহ। ছয়গাঁও সমষ্টি পৰে। আমাৰ এইফালে যিখিনি আছে, ছয়গাঁও সমষ্টি পৰে। এতিয়া আৰু দলংখন নহ'লে আমাৰ অসুবিধা হয়, নাও এইখানে পাৰ হোৱাৰো কষ্ট হয়। এতিয়া ল'ৰা ছোৱালীগিলা স্কুলত আনাৰো কষ্ট। এতিয়া মাক বাপেকগিলা নাহিলে আহিবও নোৱাৰে। কি কৰিব? দলং আৰু কি যাবই আৰু এতিয়া আৰু দলং কিমান বান্ধিব, কিমান কি কৰিব ৰাইজে হ'লে কিমান অসুবিধা। এতিয়া আৰু পোনে জেঠৰ মাহ পৰাৰ লগে লগে যাবই, পানী আহিলে এই দলং কেনে হৈছে, ফুটা ফুটি হৈ গৈছে, গাড়ী নিবা অসুবিধা হৈছে। এই দুইজন মানুহ নহ'লে নৰে নিবা গাড়ী। ইলেকশ্যনৰ সময়ত আহে, কিন্তু ইলেকশ্যনত যোৱাৰ পিছত তাৰমানে MLA আমাৰ তাতে নাহে। বাকী ছয়গাঁও সমষ্টি। এতিয়া বাৰিষা বহুত অসুবিধা হয়। নাৱত মোটামুটি স্কুলীয়া ছোৱালীগিলাকত নাৱত হেৰি কৰা যায়। পানী বেছি হ'লে একজন দুজনকে পাৰ কৰা যায়। হয়।